Umnumzana Melikhaya Lusithi waseMdantsane eMpuma Koloni ubongoza amadoda ukuba angawatyesheli amaziko empilo ukuya kuzivavanya intsholongwane kagawulayo. Oka Lusithi waaphum'elubala emva nje kokuzifumanisa ukuba unaso esi sifo ngelokhuthaza abanye abantu ukuba bangalahl'imbeleko ngakufelwa. Amatshantliziyo achasene nokuphathwa gadalala koluntu ngokwesini ayancoma ngelithi lehlile izinga lokwenziwa ikheswa kwabantu abaphila nale ntsholongwane nangona lithe gqolo lenyuka izinga lolosulelwano. Umnumzana Melikhaya Lusithi uphile nentsholongwane kagawulayo 14 leminyaka. Ubongoza amadoda ukuba azivavanye emva koko aphile ubomi obude usulungekileyo kanye njengaye. Ndiyabakhuthaza abantu abangootata ukuthi bazihlole ubomi babo ne-HIV, ukwazi ukuba if bayachaphazeleka yi-HIV bazoqala itreatment yabo kwangoko. Xa beqale itreatment yabo bazazi uba bayitya ngendlela, apho khona kuzokufuneka baqiniseke ukuthi xa batsala amagazi kujongwa i-viral load yabo ifumaneke i-undetectable. Ngethuba ekumsitho wokunikezela ngeziko lempilo elingumambe ehlala eMatatiyele, Oka Lusithi ucele ukuba baxhaswe abantu abaphila nale ntsholongwane. Ndiyabakhuthaza abantu boMzantsi Afrika, ingakumbi abantu bephondo leMpuma Kapa, ukuthi bayeke ucwasana nabantu abafana nam abaphila nentsholongwane kagawulayo. Kaloku phaa ekliniki kuse kubekho elaa cala lakoni yodwa, sekusaziwa ngowojela lapha kulaa kona khona ngxaki. And ke abanye abakaphucuki wena bayakwazi ukuthi aba be-ARVs kale besithe mababe ngapha bethuna. Umajola utsho enika ingcebiso ngabo basathe gqolo bebukula abantu abaphila nentsholongwane ye-HIV. Wena mntu uthukwa ngestatus sakho se-HIV, iya court uyofuna i-protection order ngoku u-HIV positive, kodwa akho mntu ufuneka ekugezele kuba uthi okay mandithule because unyanisile. Ayibhali i-application. Dear Mr. Majola, bendicela wethu uba ngowakho. Ivele izingenele ngezi ndlela ingena ngazo zichazwa qho. Iphondo iKwaZulu-Natal lisankqenkqeza phambili ngezinga lolosulelwano ngokweengxelo zakutsha nje. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ngokuphathelwa Newsroom Africa, Dinguntsiki Noyiya.